itu trio. Apa ya? Ini topeng di samping teman-teman. Mungkin topeng lebih terkenal dari Rio kayaknya. Iya nggak sih? Ini orang apa ya tadi yang ngomongin apa? Lu apa? Kayak gua nih gila jatuh-jatuh terus lagi nonton video ya kan. Udah itu mendingan ikut gue. Mana nih? Ikut gue. Ayo ikut gue dah sini mana? Ke tempat main gua. Waalaikumsalam. Dan. Wih. Duduk kok. Nah jadi gini nih Nan, temen gue main HP jatuh mulu, kasihan gue sama dia. Lu bisa buatin gak Nan? Oh, stand HP. Nih kebetulan nih gua ada. Gimana menurut lu? Nah terus banget. Gimana tuh? Boleh, mantep itu asli. Oke. Buatin dah satu ya. Kita print ya. Boleh. Gila. Keren banget ini, keren. Nggak apa-apa. Boleh cepetan Nan bikinan. Kasihan temen gua. Nah, ayo gua. Nah ayo. Hati-hati. Waalaikumsalam. Jadi gimana nih tuh barang temen gua? Barang apa nih? Itu stand HP. Oh, stand HP. Ini boy. Wah, makasih banget ya. Nah. Berapa nih? Wah, Udah itu mah. boleh ya. Iya, udah bawa aja udah. Kasih deh. Sip. Nih barang udah jadi nih. Berapa nih? 20 aja dah, 20 aja dah. Makasih nih. Terima kasih juga nih.